Mas, hari ini 17 Agustus. Ngapain ya? Pusing 7 keliling. Tapi nggak apa-apa. Aku mau pergi besok. Ada adik aku. Kalian cari adik aku kan? Nih, sekalian besti aku. Ini dia yang aku pernah tiktokin itu loh. Yang ada tiktok aku. Nama adik aku Bella ya. Jangan macem-macem kalian. Udah ya guys, bye-bye. Hehe.